Salom, Horas. Andorang so tamulai marhadualaton marsaur dohot debata tapake matiki sahombas matnangyang di bagasan rohat tabe martangyang mahita. Amin. Tapujima Tuhata. Mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jahoba, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagikku, alay anggoau, tuho doau marhapurusan, ale Jahoba. Nikudo hodo debataku, marguru tu tanganmu do aka parsoreaku, say palua maau sian tangan ni aka musuku, dohot sian aka namangolotongiau, ale Jahoba say unang paurak au, ayo hodo na pujou, say palua maau mari hite hati goran. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu, padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami, saidongani mahami marhite ite asi ni roham, asa hupikiri hami toktong tinaonmu, dohot hamamatem. Asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong, jala asa marroha hoholongan hami huhut mandok mauliate tuho, asa olo hami mangihutun ho ro di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu mari hite mudarmu nabadiai, olat nion ro di saleleng ni lelengna. Amin.
Marende Mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion ima patik parjolo dohot lapatan. Audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni odo. Iko numbia rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mau ngulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende mahita. Tato putima dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi roha jala partaluk ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaini sai sama dosa nami, dang adong nahupasangapon hami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo na hupasangapon hupangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apu lima hami aka hinotpop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringotu hasesani dosa ala ni pangalau setado umbahen natarulang Kristus jala dibinahen ni hajahatota do ibana mamugang ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni sangat asangapota
jala binahen ni bugangna malum ita ilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marende mahita. Tatangihon ma hatani debata epistel di minggu sadarion tersurat di Yohanes 12 ayat 12 1-15. Dungi torang ni arina di bege halak na torop na ro tu pestai na naing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapat Yesus mahalo desada ima dihunduli hombar tuna tersurat. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Marende mahita. Jesus
hatindakon maha porseotai songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap ita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata ima ni tubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di aur pinal silang na tua tu banua turu na mula mangulu amanai pargogo na satu dosan isima ibana pa iman mulak sogot mahumnya ala mangulu dohot na mate ahu porsea ditondi parbadia jaladong sadahuria na badia Uria topan Kristen halak kristna kundia doho dia sesaan dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate doho dia ngoluan rasa sudah. Amin. Tabegema puji-pujian sian kor ama arbab. Sai parangehon mahatani debata, ima sai toktong o jahan ningonumi, sai toktong magobi bagas diri, dohi doho manameoni, mian maholong ni rohai, ganuk tiki, sai kami Sai parangehon mahatani debata, ima sai
Siankor Ama.
tabegema tikting di tasadarion. Shalom. Titing namasa dohot si pamasaon ni Huriata Minggu tanggal 10 April 2025. Sada pakobasion, sada titik sada. Goar minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu palmarum. Topik minggu lehon hamuma hahormaton tu debata. Sada titik dua, titing naeng marbagas, titing parjolo dohot paduahon, naeng majalo pamasu-masuon perbagasan ma, Ripki Oktopiardi Sihotang, anak ni amata situa Victor HM Sihotang nahinan, Inata Dorti Borumunte, ruas ni HKBP Keramat Jati, Sianwik Duku, dohot oroana, Erika Wati Borutarigan, ruas ni GBKP Cinta Damai Medan, anak ni amata Cingkes Tarigan, Inata Maria Borubangun. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 April 2025 pukul 8.00 WIB di HKBP Keramat Jati. Di pasu-pasu Tuhan debatama sakap Parsaripeon nasidai. Sada titik tolu, ruas nama rulang tahun papitu puluhon. Sada nadi hari Kamis tanggal 3 April 2025 Inata Tiamar Boru Silalahi manang nyonya nainggolan opung Alda Boru gonop marumur 70 tahun sianwek rabutan sada. Hobar tu program ni Huriata pasahaton Huriado ulos tunasida sadarion ima minggu tanggal 10 April 2025 di parmingguan pukul 10.30 WIB dung sidung titingon tatangyakom manasida asa dilehon gajang ni umur dohot hahipason. 2. Nah di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 Inata Sukarti Boru Sibuea manang opung Alparo Boru gonop marumur 70 tahun sianwek Makassar sada. Hobar tu program ni Huriata pasahaton ni Huriado tu ruas na gonop marumur pa 70 tahun. Sian ias ni roha ni keluarga dang pola nasida majalo ulos sian Huria. Tatang yakoma nasida asa dilehon gajang ni umur dohot hahipason. Sada titik opat. Partangyangan pasion di hari Senin sahat tu hari Kamis nanaing ro tanggal 10 sahat tu tanggal 10 April 2025 patu paon ni Huriata do acara partangyangan pasion masuk pukul 10 sia 30 WIB inganan di gereja. Alani kegiatan partangyangan week masohot majo. Alai kegiatan PHD tetap do mardalan songon nasomal. Sada titik 5. Parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025 naing ro patu paon ni Huriata do parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Parmingguan umum masuk pukul 6.00 WIB 10.30 WIB dohot 10.00 WIB. Remaja pukul 10.30 WIB dohot sekolah minggu masuk pukul 8.00 WIB. Dung sidung parmingguon patupon ni Huriata do ulaon nabadia jala khusus di parmingguon pukul 10.30 tapatupa do ulaon nahohom adorang ulaon nabadia.
Songonima pinabotohon turuas ni HKBP Kramat Jati asaro madohoti acara parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Sada titik onom. Ulaon Nabadia. Sada. Di hari Senin tanggal 21 April 2025 nanaengro patupaon ni huriatta do ulaon Nabadia tulansia ni huriatta di gereja pukul 10.00 WIB. Di sosohon ma tulansia ni huriatta asama dohoti ulaon Nabadiai. 2. Di hari Selasa tanggal 22 April 2025 nanaengro patupaon ni huriatta do pakobasion turuas namar sahid di bagas manang di rumah sakit sekaligus di patupa ulaon Nabadia. Di patupa mulai pukul sia 00 WIB. Di sosohon ma tu situa wek asama data ruas nalaho si kunjungan asa dilapor homa tu sekretariat ni huriatta. Sada titik pitu pasca paduahon. Patupaon ni huriatta do parmingguon pasca na paduahon ima di hari Senin tanggal 21 April 2025 inganan di gereja. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. 2. Dewan Koinonia 2.1 Paduan Suara El Pico. Di hari Minggu sadarion 10 April 2025 laho makalason ulang tahun na pasapuluh toluhon Paduan Suara El Pico do nama kobasi parmingguon mulai nama kobasi nama ragenda si jahatiting papungu pelean haret tahun. Pemandu lagu di parmingguan pukul 6.00 WIB 10.30 WIB dohot 10.00 WIB. Dung sidung titing madok hata donasida tatangnya koma asa anggiat lamar parbue pakobasion nasidai. 2.2 Seksi Paropuan. Sada di hari Minggu nanaengro tanggal 20 April 2025 laho makalason ari parheheo ni paropuan ni huriatta nama kobasi di parmingguon nanaengro ima sian seksi paropuan ni huriatta sian nama ragenda si jahatiting papungu pelean haret taon dohot pemandu lagu di parmingguon pukul 6.00 WIB 10.30 WIB dohot pukul 10.00 WIB. Jala di parmingguon pukul 10.30 marende gabungan donasida tatangnya koma anggiat di pakobasion nasidai gabe sangap di tuhata. 2. Di hari Kamis sada Mei 2025 nanaengro patupaon ni seksi paropuado kebaktian Padang maringanan di Taman Pramuka Ragunan mulai pukul 8.00 WIB. Tolu Dewan Diakonia 3.1 Seksi Pendidikan. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 nanaengro patupaon ni huriatta do acara paborhaton tu anak kota kalasia nanaeng ujian akhir dohot kalas 12 nanaeng ujian perguruan tinggi masuk ma pukul 10.30 WIB maringanan di gereja. Di sosohon ma tunatoras asamanosoy anak kotai laho madohoti ulaoni. 4. Nama ragam. 4.1 Petugas napayason gereja dohot patupahon bunga langgatan. Petugas napayason gereja dohot napatupahon bunga langgatan ima di hari Minggu tanggal 20 April 2025 ima Wik Cawang Rap Seksi Paropuan. 4.2 Pelantikan Badan Audit. Di hari Minggu sadarion 10 April 2025 dung sidung titing di parmingguon pukul 10.30 patupaudo pelantikan Badan Audit ni huriatta.
4.3 rapat natoras parguru malua dohot pendeta. Patuponi huriata pangarapoton dohot natoras parguru malua angkatan 2024-2025 di hari Minggu tanggal 20 April 2025 dung sidung parmingguon pukul 10.30 WIB. Lahu persiapan tu anak kota Majalo maka tindakon haporseaon. 4.4 undangan pembekalan pelayanan penuh waktu. Hobar tu haputuson Sinode Distrik Walu Jakarta tanggal 3 sahatu tanggal 4 Maret 2025 taringo tu program kerja 2025 ima program khusus tahun transformasi HKBP Marhite Titingon panitia pelatihan building up transformational leadership Magokon Pangula Goktiki Laho Madohoti pelatihan Nanaeng di Patupa Ima Sada gelombang pertama hari Selasa sahatu hari Rabu tanggal 22 sahat tanggal 23 April 2025 Ima Inang Pendeta Dr. Ana CH Pera Pangaribuan. 2. Gelombang kedua Ima hari Rabu sahatu hari Kamis tanggal 20 sahat tanggal 24 April 2025 Ima Pendeta Eben Sihardo Simajuntak MTH Dohot Padita Oluan Sitorang STH MPSI. Tolu. Gelombang ketiga Kamis sahatu Jumat tanggal 24 sahat tanggal 25 April 2025 Ima Padita Parningotan Siahan. 4.5 Calon Situa Mamuka hari Minggu tanggal 10 April 2025 Patupauni Huriatado Majalo pendaftaran calon situa Marhite Titingon Pinabotohon Tuganup Wek Asa Pasahaton Goarni calon situa tu sekretariat ni Huriata sahatu tanggal sada Mei 2025. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion akan naso ni jahao di titingon boy mata jaha di WA Group WTB manang website HKBP Keramat Jati. Shalom. Horas. Tabegema puji-pujian sean kor paduan suara El Pico.
Sonari saat ma pasaton ulos ulang tahun papitu 10 tahunan. Di Hamuna, keluarga Inang Nyonya Nainggolan, Opung Alda Boru. Selamat ulang tahun Ma, panjang umur, sehat-sehat Hamuna Inang, didongani Tuhani Ma hamu rapon keluarga sude peparan ni Inang. Sian Huriata, HKBP Kramat Jati, neng pasaton ulos. Tada nunga di pasu-pasu Tuhani Hamuna, pola 70 tahun umur muna, luar biasa. Jadi jalo Inang maon di bagasan lasni roha, dohot mangidogogo siat Tuhani, asa toktong ma didongani Tuhani Hamuna rapon keluarga yanak posudena. Tima. Pelantikan Badan Audit Marende Mahita. Hamu akadongan sahuria di HKBP Resort Kramat Jati di Arion Ojakonodo Badan Audit Nihuria periode 2025 saat Rodi tu 2020 sia. Mardomu tusi tabegema surat keputusan ni Padita Resort HKBP Resort Kramat Jati na jinahaon ni Sekretaris Huriata. Surat keputusan nomor 46/02.04
_4 Romawi _2025 tentang pengangkatan Badan Audit HKBP Resort Keramat Jati periode 2025 sampai dengan 2029. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Keramat Jati yang berkedudukan di Jakarta menimbang tata dasar dan tata laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 1 pasal 4 nomor 7 halaman 75 sampai dengan 76 tentang Badan Audit Huria. Mengingat perlunya peranan Badan Audit di HKBP Keramat Jati untuk melakukan audit dan mengevaluasi terhadap keuangan, aset, dan pelaksanaan program kerja dan anggaran. Memperhatikan 1. Keputusan Sermon Parhalado HKBP Keramat Jati pada tanggal 25 Maret 2025. Kedua, keputusan Rapat Huria HKBP Keramat Jati pada tanggal 29 Maret 2025 memutuskan menetapkan 1. Nama-nama anggota Badan Audit HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati periode 2025 sampai dengan 2029 adalah sebagai berikut. 1. Tianggur Boru Silalahi MAK AK CPA BKP. 2. Rafina Medi Sintia Boru Manalu SE MM QWM. 3. Sintua Tanti Juanasari Boru Simangunsong SEAK MBA. 2. Dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Masa pelayanan tersebut dalam nomor 1 berlaku terhitung mulai 1 April 2025 sampai akhir periode kepengurusan tanggal 1 April 2029. 2. Segala biaya yang diperlukan dalam pelaksanaan audit akan ditanggung sepenuhnya Huria yang diaudit. Ketiga, badan audit ini akan bekerja sesuai tata dasar dan tata laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat, pedoman pelaksanaan audit dan kode etik Badan Audit HKBP tahun 2016. 4. Badan audit ini akan melaporkan hasil kerjanya ke Rapat Huria melalui pendeta resort. Kelima, apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini dapat ditinjau kembali untuk diperbaiki. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada masing-masing anggota untuk dilaksanakan. Tembusan pertama, Parhalado Huria HKBP Keramat Jati. Kedua, Bendahara HKBP Keramat Jati. Ketiga, Ketua-Ketua Dewan dan Ketua MPA HKBP Keramat Jati. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 13 April 2015. Pendeta HKBP Resort Keramat Jati, Pendeta Dr. Ana CH Pera Pangaribuan, ditandatangani dan disetempel. Hamu aka inanami Badan Audit Resort nunga diboto hamu aka ulaun nanaing si ulah noton
hobartu surat keputusan nipa ditaresot. Atong namanukun maau nuaing di hamu di joloni kadongan na marpungu di son dot di joloni Tuhatta Yesus Kristus Raja jalana punah huriai. Naolo do hamu paujahon gabe badan audit HKBP Kramat Jati periode 2025 saat rodi 2020 sia ni huriat tahun jala naolo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti akka uloni hobartu surat keputusan nipa ditaresot naung binege munai molosongoni rohamuna dok hamuma. Naolo doau sai didongani asini rohani debatama au patu pahon dohot patuluson saluhutnai. Hamu akka inanami mariteon au padita resort HKBP Resort Kramat Jati paujako kamu gabe badan audit huria di HKBP Resort Kramat Jation marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni tondi porbadia saya didongani mahamu mangulahon uloni asa marsangap guarni Tuhatta Yesus Kristus marhite-hite pakobasen muna didongani jala dipargogoi mahamu saluhutna. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana punah hurei moliate marohan nami tuho jala pujon nami maguarmu nunga dipaujakko akka inanamion gabe badan audit resort periode 2025 saat rodi 2020 sia di HKBP Resort Kramat Jation asi maroham lehon mato dim nabadei lau margogohon nasida maparsahalai jala maparbisuhi asa denggan diulahon nasida ulau na pinasa mi tu nasida lehon manang hai pason hatoguon dot hiras ni roha lau mangaradoti sude ulaun di huriamon tupahi ma saluhut na niula nasida pasu-pasu jala pargogoi ma nang aka keluarga nasidabe hupangido hami i tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dul mahamuna marede mahitang. Shalom. Horas. Amang dan Inang Jemaat HKBP Kramat Jati yang kami kasihi. Tugas dan tanggung jawab yang baru diberikan ini bukanlah hal mudah. Karena berisi tugas sekaligus panggilan dalam berpelayanan. Oleh karena itu, kami memohon doa dan dukungan
dari seluruh jemaat HKBP Kramat Jati guna mendoakan dan juga memberi dukungan kepada kami agar dapat melaksanakan tugas dan pelayanan ini dengan baik, benar, tegak dan lurus, sambil terus memohon pertolongan Tuhan guna memampukan kami dalam mengemban tugas dan berpelayanan ini. Melalui berkat Tuhan yang tentunya menjadi motivasi dan kekuatan memberikan kami untuk terus berusaha bekerja dan memberikan pelayanan terbaik guna mewujudkan sistem keuangan di gereja kita menjadi terpercaya, bersih, dan transparan. Terima kasih kami ucapkan kepada Inang Uluan, pimpinan tertinggi di HKBP Kramat Jati, Pendeta Dr. Ana Vera CH Pangaribuan, para pendeta fungsionaris, juga Amang dan Inang Parhalado, MPA, dan juga bendahara kita yang kita kasihi tentunya, Sintua Amang Siregar. Dan yang terakhir, kami berterima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Kramat Jati yang sudah mempercayakan kami dan juga menghantar kami menjadi badan audit di gereja kita. Bersama-sama kita mewujudkan visi HKBP menjadi garam dan berkat bagi dunia. Tuhan Yesus memberkati kita. Ut Omnes Uninsin, Jakarta, 13 April 2025. Horas. Horas. Tabegema mandok hata sian paduan suara Elpiko. Shalom. Selamat hari Minggu Madita Saluhutna. Horas dot hormat tu Inang Pendeta Uluan, Inang Ana CH Boru Pangaribuan, tu Sude Parhalado, Damang Dainang, Ha Anggi, Dohot Aka Yanakon Nami Naposo Bulung, HKBP Kramat Jati. Dison Jongjong Au, Songon Ketua nih Punguan Paduan Suara Elviko. Saya menyampaikan rasa sukacita kami pada ibadah hari ini. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, yang dengan kasih dan anugerahnya telah memelihara kita hingga saat ini. Dan di tengah ibadah kita hari ini, izinkan kami mengungkapkan rasa syukur dan sukacita kami karena tepat pada tanggal 8 April tahun ini, Paduan Suara Elviko genap berusia 13 tahun. Sebuah perjalanan yang tidak singkat, namun penuh makna. Sebelum resmi terbentuk pada tahun 2012, di sini saya sampaikan sekelumit sedikit sejarah singkat yang menjadi latar belakang berdirinya Paduan Suara Elviko. Pada tahun 2011, gereja kita mengikuti lomba PES Parawi tingkat nasional Jubileum HKBP. Dengan penuh semangat dan kerinduan melayani Tuhan melalui pujian, tim Paduan Suara HKBP Kramat Jati saat itu berhasil meraih juara 1 PES Parawi tingkat nasional. Kemenangan itu bukan hanya menjadi kebanggaan, tetapi juga menjadi cikal bakal dari sebuah komunitas pelayanan pujian yang kemudian pada tahun berikutnya, tepatnya pada tanggal 8 April 2012, Elviko resmi dibentuk dan diwartakan di ibadah minggu. Elviko itu sendiri merupakan akronim dari Eleison Female Choir, Eleison Kyrie Eleison, yang artinya Tuhan mengasihani kami.
Sejak saat itu Elviko hadir bukan hanya sebagai grup vokal, tetapi sebagai wadah pelayanan pertumbuhan rohani dan pembentukan karakter. Adapun pelayanan kami mencakup pelayanan internal berupa KOR pada ibadah minggu kedua, minggu ketiga, dan minggu keempat. Dan pelayanan eksternal kami berupa kunjungan gerejawi Jabodetabek atau di luar Jabodetabek. Selain pelayanan KUR, kami juga mempunyai program, yaitu pelayanan untuk mengunjungi panti sosial, baik itu panti asuhan dan panti sosial yang lainnya. Yang mana dalam waktu dekat ini, di bulan Mei, yang merupakan salah satu rangkaian kegiatan HUT kami akan mengunjungi panti asuhan. Untuk itu kami mohon doanya supaya program tersebut dapat terlaksana. Selama 13 tahun, tak terhitung berapa banyak pujian yang sudah kami naikkan, ibadah yang telah dilayani, dan sukacita yang kami bagikan kepada jemaat. Kami bersyukur untuk setiap anggota yang pernah dan masih aktif, baik yang sudah lama maupun yang baru bergabung. Kami tahu perjalanan ini tidak selalu mudah, tetapi karena kasih dan kesetiaan Tuhan nyata di setiap langkah kami, dan karena itulah Elviko masih terus berpelayanan hingga saat ini. Di sini saya menghimbau dan mengajak kepada para puan yang ada di HKBP Keramat Jati yang belum aktif memasuki punguan KUR untuk bisa bersama-sama kami menaikkan puji-pujian untuk bergabung setiap latihan di hari Senin jam 19.30. Akhir kata, sekali lagi saya ucapkan selamat ulang tahun ke-13 untuk Paduan Suara Elviko. Dan kiranya semangat untuk terus memuliakan nama Tuhan melalui puji-pujian berkobar di hati setiap anggota Elviko, dan pelayanan ini semakin menjadi berkat bagi jemaat dan sesama. Dan sebelum saya mengakhiri, di sini tadi ada pelantikan tim badan audit. Sekaligus saya diminta untuk menyampaikan kepada tim badan audit yang baru dilantik, selamat. Kami mengucapkan selamat kepada tim badan audit yang dilantik hari ini. Kami ikut bersuka cita dan mendoakan agar tim badan audit yang baru dilantik dapat menjalankan tugas dengan bijaksana, jujur, dan penuh tanggung jawab demi kemajuan pelayanan kita bersama di HKBP Keramat Jati. Demikian sambutan saya untuk kali ini. Shalom, Horas. Marende mahita uhud papungu pelean kantong sadaa dohot kantong sadabe. Terima
dameni debata na sumurung sian salut na roha imana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami nanami di bagasan tikion acara ta cukup panjang. Satu paket hemat. Nah parjolo tapasat ulos tu inang nyonya nenggolan opung Alda 70 tahun sian duwe kerabutan sada dungi ulang tahun Elpiko 10 tahun dohot badan audit na dilantik hatta na jepek masyak kami sudena selamatlah berbahagia jala hatani de batama namar saringar di tonga-tongata nagabe ojahatta laho mangula ulauta 7 luniarion di tolu unsur nakaning atong tatangihon majumolo hatani di bata nagabe turpuk jamita di minggu Palmarum minggu sadarion ima natar surat sian buku pesalmen ono plualu ayat 25 saat rodi tu ayat 26 dengan mata jaha marsika sore kita majaha hami ayat ganjil hamuna sude ayat gonop taparade ma rohata hababongot tu bagas habadiaon mangolopon hamonangan nunga di danasida hababongotmu ale debata hababongot ni debatakku rajakku tu bagasan habadion nai pinuji ma debata di bagasan akaluhutan Tuhani hamu ale akka nasian mual ni Israel. Di tonahon debata do hagogo emu sai pargogoi ma ale debata na pinatupam tuhami. Sai songgahi ma boya na ditolongi akka jonggi na marhoron-horon rap dohot akka anak ni lebu ni akka bangso asa dioloi nasida patu mangalehon jobba bahal ibana paserakon bangso akka na makalmohon hamusuon. Hamu ale akka harajaon di tanoon ede kamu ma debata palu hamu ma parhinalowan mamujid Tuhani. Sailehon hamu ma hahormaton tu debata hamuliaon na ido gumom Israel jala diaka banua gicang sahalido hagogoonna. Ima sahatna. Hurian itu hata masuk mahita di minggu ta sadarion ima namarguar minggu Palmarum na marlapatan ima pardamaian dohot hamonangon jala tu ari sogot opatari ma hita masuk tu marningot di panaononi Tuhata Yesus Kristus. Laos di hari Jumat ima parningotan di hari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Jadi sahali satahun maon atia manginang talaksanahon
na sangat-sangat susuk di hita saluhutna. Mulai minggu on 1 minggu depan hita mardingot di ari hahehoni Tuhatta Yesus Kristus. Patuduhon hamonangan ni Kristus lau manaluhon hamatiani. Huriani Tuhatta dalam peristiwa ya, songodia bangsa Israel di bagasan turpukon tung macetorang do amang inang adong 2 unsur na taida disi jalaboy may gabe ta refleksihon tu dirita ganup na parjolo ima songon bangso ni debata ima bangso Israeli ditiki menganut na marguar teokrasi lapatanna debatado mamaretta debatado nagabe raja di nasida sekalipun di bagasan pelaksanaan adong do mangulon nasida ibarat ni si Musa aka raja-raja na ditodo debata lau mabon nasida ima sian na tartaban di Misir nasida ngolu na di bagasan hapariror do ditiki alhai di sima terjadi credo di nasida ima debatado na mamaretta na marhuaso na mangramoti ngulu nasida sekalipun mengadopi ima na paduahon di guarima tradisi orang na marguar ima milkhama orang ni debata mandongani nasida asasat nasida tu tano kana ani jala disi nasida mengadopi akaparaloan alai marujung do tu hamonangon sa manasida tu tano kana ani kemenangan mereka itu adalah berasal dari Tuhan Allah. Hamuna kadongan nahi naholongan bahwa songoni muse perdalanan ni Yesus bongot tu Jerusalem nakin tajaha di episteli songo dia ma Yesus dielulukan ditomu-tomu nasida bangsa Israel pola didokma tu Yesus Hosiana lapatanna palua mahami selamatkanlah kami buasa didok nasida palua mahami ala gambaran nasida bahwa Yesuson Mesias si palua na paluau nasida sian hagogotan sian hamaulon ditiki masa ma ima panggonggomi Rom na menekan menindas sehingga songoni ma parirna ngelunasida hampir-hampir putus asa alani makirim manasida Yesusi na diida pamalupon akan namar sait ya. Na jonok tuaka na susah tu pardosa diharapkan ma Yesus mangalehon kemakmuran kejayaan dang bedila nasida be nahacit alai naing majupang hanguluan nasonangi menurut pikiran nasida apa ternyata dang songoni
bahwa di patuduan Yesus mah ditiki ibana mandapoton Jerusalem tarida madisi Yesus na hudul di halodei, menggambarkan bahwa ibana dang songon raja nah nihirim nasida yang penuh gagah perkasa, yang bisa mengalahkan sesuai dengan keinginan hasrat mereka, begitu. HP Yesus nahudul di halodei memberikan simbol ima haserepon, memberikan simbol bahwa sifat ni halodeon lamban jala bodoh gali, namun halodeon dipakai laho mengangkat barang. Jadi bui matarida di sini ya, bahwa Yesus nama boan halabohon, Yesus si pardamei, ya. Yesus na partigo rohai, Yesus na makokop akadosa dosa ni jolma di hasianganon, ima maboan sudena akan naporsia tu ibana tu haluaon tu hanguluan na diguari sama tu hanguluan na manoktongi. Jadi bukan Yesus menurut konsep mereka hanya bersifat pragmatis, yang instan, yang cepat-cepat menurut yang mereka inginkan. Tetapi lebih dari itu, Yesus hadir di tengah-tengah kehidupan mereka. Na susah, na dangol, na marsak, na marsahit. Boy taida di surat ni Pesalmen ono plualu ayat onom 110 sada di sima songo dia ma keberadaan ni debata rap dohot nasida na di bagasan hasusaan ima di ayat onom saat rodi tu ayat 10 sada ibana do ama diaka natading dilapin jala pangudian niaka nama balu ibana do debata di bagasan inganan na badiai debata do mabain hot ripe akan na pujuk kian ibana paruahron akan na tarhurung tu hasonangan alai anggo akan na marbalik maringanan di halongonan na tungil situtu ale debata uju dulu ko bangsom uju mangalakka ho di bagasan halongangan humuttal do tanoon manetehi hut akalangit maradopon debata nang dolok Sinai adui maradopon debata ni Israel udan lomoni rohado di pangusehon ho ale debata jala dipargogoi hodo perjabarammu nah heali jadi maringanan madisi aka na pinangolum di parmudu hodo na dangoli ale debata marhite-hite dengan nibasam. Jadi dihita salutna amanami inanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Ahado naing taida disi ikut dohita makatidakon huaso ni debata di atas ni saluhut molo di istilah ni bahasa Heber taringotu kekuasaan di guari matong togeb na bermakna
kekuasaan atau kemampuan untuk menjalankan kendali. Memang debatado na mampu mengendalikan salutna manang AHP na nidok ni debata menjadi do di pesalmen 37 ayat sia didok ay nama kuling ibana gabe menjadi do madokon do ibana jadi jongjong mah isi do amang inang na boy tapatudos tuhatai do na asingi alani na parjolo dipangido tuhita sudena di minggu palmarumon ima bertekun mahita manadda debatatta na sokali bertekun mahita manadda ibana nasitongi na mempengaruhi hita asa hita memuji ibana manobba ibana yang begitu menggelora, yang begitu memberikan spirit yang luar biasa kepada kita semuanya, di mana Allah yang tidak bisa ditandingi dengan apapun di segala zaman dan era. Taidado molo talausi hata ni debata molo ta nasota hatidakon ibana parhuasoi ana terjadi tarimas debatang di patuduhon do marhite alam semestaon terjadi mana terjadi di boto debatadoi aik nasumari tsunami banjir bandang, gempa bumi, na baru taida songonia ma susana diaka dalan yang seharusnya dibutuhkan alai marupak dungi masa Covid 2 tahun tung marsik kordo sudah hita tung maoldo huria pe makobasi ulaun ditiki semua harus berubah molo nunga ro debata mamakulingi hita dia ka situasi naso tatusi alai boy akhirna hita madok memang ikut debatado tatangihon di bagasan ngolutta ima napa dua honi bohado sikapta asa sitok kita diadopan ni debatang hu apresiasi masudi hamuna na markori na kaning sian na parjolo punguan arbab dungi el pico nang korama nga si kokbe gabe jami tadi hita madok puji hamuma Jahoba debata kor arbab nakaning say parangeon ma hata ni debata ido nahukutip sautik kor ama sobba ma debata el pico alamar ulang tahun 2 makurna pikir aduh waktuan saya nahu pikir alai membuktikan luar biasa do ya sedih hari do hamu mempersiajari 2 lagu sangat menyentuh kita semuanya
menyapa kita semuanya supaya memiliki karakter yang rendah hati. Songo dia Kristus Naserep rohana laho mangoloi parsuron ni debata. Hamu nakadongan nang songoni didok kor elpiko, pakailah segala perlengkapan rohani. Ima edena parjoloi. Yang kedua, hukuti ma longang dorohakku di hati nopami, sangap ma diho ale Tuhan hira-hira songoni. Pokona nakin merinding doa mabege kormunai khusus hamu kor elpiko. Betul-betul menghantarkan hita sudena, lau siap menghadapi akar tantangan perubahan. Taida di Jolota, krisis ekonomi, kepada semua unsur. Godang sonari na PHK. Sonari adong berpikir taringot tu haporsiaunon. Dia do Tuhani. Songgop tuhita imatod di materialisme. Hidup di dalam materi. Merasuki hidup orang percaya juga. Hidup hedonisme, keinginan daging yang luar biasa, yang bisa juga kita terganggu dengan hal ini. Menjual Kristus tanpa kita sadari, ala naing mamora dengan bukan caranya. Membuat jabatan, kedudukan yang bukan dari jalannya. Lalu terganggu di pardongan saripiope. Ya. Suami istri bisa hancur dalam rumah tangga karena godaan-godaan. Daktahan pogos. Dibereng ma adong anak boru. Namora, nauli, boy tergiur. Mungkin sesama kantor, odona sosok dia. Kenapa lah baru jumpa sekarang ya dek? Enak kan? Pusing saya. Gitu. Datang juga anak baru ini dibereng ma manajer. Wah, HP nga adong inap tanah. Alala ni baga na ibana. Pardalan nape songonon, ya. Goyang terus kan begitu. Apa enggak pusing teman kerjanya, bah odo na tiap hari bereng kan. Gabe sex after lunch. Ima istilahna makan siang yuk dek. Sebentar kan. Ayo bang. Gitu juga. Siapa takut kan? Luar biasa. Akapaparat tapi ya mungkin nunga digoda di perkuliahan, manang di perkerejuan, hitir-hitir dohita natoras. Jangan sampai mereka beralih haporsiaun. Tapi itu bisa terjadi. Kita menjaga mereka, mengingatkan mereka. Tapi waktu-waktu mereka banyak di luar. Pergaulan mereka kita tidak tahu sejauh mana. Sehingga bisa jadi mereka tidak lagi memelihara haporsioni. Tidak lagi makatidakon. Ya. Kristus Yesus si paluai ngamago be demi ya cinta. Cinta kan begitu. Ya. Cinta monyet kan? Ya. Ya. Alani bagana, rapina, hanya casingnya dilihat. Tapi bagaimana sebenarnya dia berasal dari mana? Sapursiau menangdang.
Udah buta lah, cinta yang buta namanya itu. Jadi inilah yang harus kita perbaiki dalam kehidupan kita. Kalau ada yang demikian, hamuna, amanami, nanami, naposobulu. Tuhan sudah menunjukkan kasih sayangnya kepada kita. Seharusnya lah kita memiliki kehidupan yang benar sesuai dengan firman Tuhan. Jalan apa duahon bohado hita betul-betul ngolu tahun gabe pelean tu ibana mamuji ibana, karena dia adalah yang dahsyat. Kita baca dulu di bindu ono plualui ayat 40 ramahita majaha sada duaya sokaldo debata rosian inganana akana badiai debatani Israel do ibana sileon hagogoon dot hamulyaon tu bangsui pinuji ma debata. Dipangido tu hita salutna amang inang nahina holongan bahwa debatado namarhuaso disalutna. Semua tunduk di bawah kuasanya, kendalinya. Unang lupa hita disi. Unang tergiur hita alani akan nahuguarin nakaning sampai meninggalon Kristus. Alai kontadap di bagasan rohatta. Jala dang mabiar hita molo di Yohanes 12 ayat 15 di dok unak ko mabiar borusion. Unak ko mabiar hamu amang inang. Unak kita mabiar ala aha bahwa idama rajam donaro marsihudul di anak ni halode. Ketika kita mengalami goncangan, kesakitan dan lain sebagainya, pandanglah Kristus. Nagok serep patuduhon dirina anak ni debata gabe jolma ibana asa makilahon keadatta sudena jala marujung do ibana di hau pinor silang dungi dang disi ibana alai hehe do ibana asa dipahehita halak na porsea jala dapotan mahita dihangguluan si saliling nililingna alani tat uduti ma akapako basyopta hamuna aka inanami badan audit dang adong amanami ka inanami do dua predeon ya tiki sebelumna aka amanami do ya margatia teh memang yang tiga ini Sri Kandi nih ya panjang umur lah siak-siak lah inang semuanya super sibuk yang tiga ini inang kita ini tapi mereka masih mau memberikan sebagai persembahan kepada Tuhan sakma ulah tonanmi. Songoni tu inang nama ulang tahun 70 tahun. Tetaplah memuji Tuhani inang dot keluarga. Ingok ma Tuhani. Na toktong mangaramoti ho inang. Mangalehon hai pason. Sesa ma ho inang satu ujungna. Nang songoni hamuna inanami dangadong amanamion inanami. Paduan suara LPK nakin ngadi patorang, apa artinya itu? Ya, jangan sia-siakan puji-pujian itu kepada Tuhan. Lakukanlah dalam hidupmu apa yang telah disampaikan lagu pujian yang sangat indah. Teruskanlah itu menjadi persembahan yang harum di hadapan Tuhan dan menjadi berkat bagi semuanya.
panjang umur, siak-siaklah, makin cantik semuanya. Ruas Nipunguan Elpiko, terutama inner beauty-nya. Ya, bajunya nuansa violet ya, iya, baguslah. Jadi tetaplah setia melayani Tuhan. Alani dihita sudena, hamuna amanami nanami, songodia bangsa Israel na betul di bagasa turpukon mangedeur puji-pujian suku Benyamin, Yehuda, Zebulon, Naftali, songoni masudehita. Ya, mamuji ibana Allah nunga roh Kristus rajatai paluau kita. Roma hita di suasana pasion nang songoni di namarningot hita di hari hamamate ni Tuhani jalata jaloma perpadanan nabadia dada nunga talu hamatiani monang ma Kristus, monang ma siton Kristus. Amen. Martangi yang mahita moliate madiho Tuhan nunga taruli hami di hatam nabadei pergogoi hami Tuhan lo maka tidakon hatami ganup tiki ajari hami toktong mamuji pasangapon guarmu tunggodang do tantangan dia depan nami Tuhan alai songo dia do perdalanan ni bangsa Israel haruar siatano Misir didongani hodo nasida nang songoni hami Tuhan di pardalanan ni ngulu nami na gok dosaon hamiot Tuhan roho tu portibion paluo kami siat dosa nami moliate madiho Tuhan disude asni roham di hami di bagasa tikio Tuhan buah kami inang namarulang tahun gok 70 tahun ima inang nyonya nainggolan tiamar boru silalahi opung alda leho di bana gajang ni umur sehat las ni roha rapdot aka ianakonna nang songoni Tuhan badan audit nang dilantik nakaning nasida natolu borum nasida ali Tuhan asa toktong dileko Tuhan hagogoon hai pason dotlas ni roha tung dok do uloni ale molo dununga di joho nasida Tuhan ikut boy do talup nasida mangulahoni hobar tulomoni roham pasu-pasu ma keluarga nasida salutna ali Tuhan nang songoni punguan Elpiko paduan suara Elpiko KBP Kramat Jati na marulang tahun di tikion 10 April Tuhan nunga jala marumur 10 tahun nunga di patu bego nasida ede puji-pujian tuho ali Tuhan jalo mai jala toktong leho di nasida lasni roha marhite hai pason dot hagogo nang gajang ni umur hasadaw ni roha tabay ka narikoti di ngulu nasida nang rumah tangga nasida parar man nasida Tuhan gabe anak komu borum laho mamaritaon hatam marhite edde puji-pujiani le Tuhan sude aka ulon nami di bagasan saminggon dongani hami salutna akan naposom aka pedita kaparlado sesada hami Tuhan mangoloi parsuromi arahon akar ruas ni huriami Tuhan ro bongot tu gerejaon di acara pasion mulai sogot satu hari Kamis nang Jumat marningot hami di hari hamamatemi nang di hari Paskah di hari Minggu Tuhan lehon dinasida sudena hai pason las ni roha laho ro tu gerejao Tuhan unang adong parmaraan dinasida nang sude akar ruas ni huriam na beraktivitas saminggu mendatang dongani nasida siandak danar satro di tunama godang nang rodo dongan nami Tuhan amang preses nami
amang padita Samuel Sitopul narap do tami marminggu. Pasu-pasu ma naposomo Tuhan lau makobasi ulona songon preses di IBT. Drap dot keluarga nasida Tuhan mol manang sadihare pe mulak naposomon hodo mandongani leon lasni roha di naposomon ali Tuhan nabasa gudang do pesi pangidon nami alai di boto hodu sudena di bagasan roha nami tangihon ma Tuhan kami sada-sada na mangido kami di keadaan nami masing-masing asi maruham atong sat di homa pangidon nami salut naon sobok kami marhite Yesus Kristus Tuhan nami moliate madiho. Amin. Marede mahita hut mata pasat mapeliatta.
tangnyakon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut, silen leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyanan nilihon mitu hami plen nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asau parhasya kami plianon, pati bulhon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang nislenon mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaanmu, saya saut malamon ni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohanami daho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoron madamena tutodim. Huriani tuhata di hamuna manamin nanami di son hami sude na martiki makobasi di ibadah minggu 10 pasahato tu hamu sude na selamat hari Minggu, Tuhan memberkati horas. Jadi abison marpoto ma badan audit ulang tahun dohot punguan Elpiko.